Nii, tervist rahvas ja täna ma teen siis selle uue kaameraga esimese õuevideo või selle kaamera esimene õuevideo on siis see. Ja täna otsustasime tulla siis Lattesnurde, võibolla me liigume pärast pole edasi ka, aga ei oska täpselt öelda. Võibolla teha väga pikema video, väga ei tea. Aga sellega ma saan nüüd teha korralike video, siin mänukart peaks vähemalt 5 tundi korralikult laskma video teha. Seega ei ole vaja mul mingi muretseda, et mingi 30 minuti mingi piir ja selle aja siis see kõik ei ju ära mahutada, siis on nagu minu viga. Nüüd. Aga jah, ma saan nüüd päris pika video. Ma rääkisin ka kaamera tutvustest, selle asjaga peaks ka saama livestreami teha. Aga ma ei tea, kui täpä hästi seda saab teha, sest see jaoks vaja netis olla pidevalt. Kaamera peab neti võrgus, wifi võrgus olema. Ja kui ta ei ole, siis stream lihtsalt jooksul läheb kinni või ma ei tea isegi, mis juhtub. Igates. Ma ei tea, kas siis võibolla ma pean hakkama videos nii, et ma ei tea nüüd. See on natuke raskuks minna. Võibolla ei lähe ka. See üleslaadimisega. Ja ma ei tea, kas siit saab otse üleslaadida. Seda ma ei oska öelda. Ja kui ma siin teen mingi tund aega video, siis telefonisse ei mahu seisult sisse. Ja on kõik. Teine võimalus on siis arvutisse laadida ja sealt üles laadida. Aga jah, täna oleme siin siis, et rääkida, miks me kutsume ta Lattesnurk, sest tõenäoliselt paljud tõenäoliselt mõtlevad, miks mingi Lattern veider nimi on. Kohe seletan ära. Ja lihtsalt peate leppima selle nimega. Nii on ja nii see jääb. Mida mis filmis on palju aega nii. Jah. Olen arvutud sealpool. Nii. Põhimõtteliselt, miks mina vähemalt kutsun seda, on see. Lambi postin. Ja põhimõtteliselt see Lambi post andiski see kohale nime. Ja kuna ta oli nagu Lattern mul algul, siis hakkaski selle kohaks, siis nimeks Lattern. Kuna Alar ei tahtnud väga oma arvamus ja videosse jätta, siis ei hakkama teda ka tülitama sellega. Nii et, miks mina seda Latterniks kutsun, võibolla Alar räägib seda mingis omas videos. Ei oska öelda. Aga täpselt ma räägin veel natuke selle kohas, sest siin ma ei ole väga palju videose teinud, mis nii paar tükki vist olen teinud. Aga probleem on see, et siin ei ole mitte milleski video teha. Ja see raudtee, kus ma siin praegu kõnnin. Te peaksite vist aru saama, et see pilt on ka parem. See on maha jätud. Vist, tõenäoliselt ongi. Sest siin suli raudtee, mis läheb reposse. Olgu ta siin enda läks, aga ta ikka läheb, et ta üles võetud veel. Ja kuna repo on siis püssis mingi puidu tehas või mingi platine, et sul toodavad. Igates jah, tundub, et saavad oma kõik asjad sisse ja välja viidud autodega. Nii et autode on kasutamiseks siit. Näete, see on ka korraku roostas siin. Kui me nüüd asjakust tegelikult hoog tulema, äkki saab sellega videosse. Et vaadake, kui nüüd raudteekus liigub igapäev rong. Ja vaadake, kui ilus see välja näeb. Kui me võrdleme seda siin, siis see näeb ikka korrakult siin. Ma roostan, et olid siin hõike pruun välja. Jällegi tõudub kõver kalvalt midagi pärast. Iga tõram. Siin te näete, et see on ka üsna täis kasvanud. Muru on sõrna täis. Seal pool on veel kaks aru, millega ma võibolla ka mingid videod ära näitan. Et jah, selle raudteega on siis nii. Seal pool, kus Alar tegutseb, seal on see raudte lõpp põhimõtteliselt. See lõppu pool. No seal.
ja siit sinna pole läheb see sinna jaama sisse või nagu raute sinna noh parknemistele või ja sealt läheb siis ta siia õigele tagasi ja põhimõtteliselt ta ei ühendu selle põhiteega ära ma tean ma seda vist raute liiga palju tõenud palju siis ei huvita aga kuna see on üks ainulaadne asi siin võtame ka pärast sillal video siis igatahes pidi rongi väga pika rongi see ei mahtunudki ära ta tulid igatahes sealt ja läksid sinna kuni sinna lõpuni välja nii või siis pööras see haru ennast ära seal ja rongi tagurdasid ennast sinna välja et ta oleks sealt edasi sõita igatahes nii on vähemalt sellega siin ja seetõttu ta on nii lühike et ma ei saa aru miks ta seda lõpust ei võinud ära endada aga no võibolla probleem on selles nagu te näete et see on kõrgemal ja see on madalamal ja võibolla ei selles probleem ei tea aga jah põhiliselt üks asja veel on siis see silt siin silt on siin see ei ole silt see on jõgi et see on siis ühes videos oli vist mingi Laternas oleva jõe avastamine et nüüd te teate kõike teate et see koht on siin Laterna teate miks me kutsume mina kutsun vähemalt selle lambi pärast seal ja vaatasimegi kus see jõgi siit läheb läks seal kuskil mingi põõsaste vahel läks sinna metsa sisse siis tõppasime seal tüü lõpuks üle ja saime tee peale ja tulime seal suure ringiga tagasi aga jah inimesed tulevad nii saab ime kaamera on liiga hele ma ei näe nii hele nii tohre on siia pandud või ma seda veel nüüd mitte ma ei võita miks see seda aga see on põhimõtteliselt samamoodi nagu siin ka see on siis see jõgi, see on üks sild see on see sild, kus sa saad üle ma ei tea ma olen aasinud, et ma sellised asjad panen pausile tavaliselt kui ma tulen sellised kohtas, et siin ma ei tea, kus pausile panna mida viimus äsk? Mis äsad siin? Ei saa siin väga kaua olla seda toru ma pean ütlema teile enne siin ei olnud enne see oli jõuse poolus sinna upsikusse enne vähemalt mul aga jah praegu ma Laternas kohta rääkisin kõik ära võibolla teen mingi muu videosid veel aga praegu aitäh et te seda video vaatasite ja kohtume järgmises videos head aega